أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай капӀар, тӀаатар, ийизвай ибадатар, ийизвай дуьаяр. Аллагьди багъишрай чаз чна ийизвай гунагьар, диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀзавайбур капӀунал мягькемар авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьди вичи кьисметрай. Абдуллагь ибн Масуд, Аллагь рази хьуй вичелай, чпелай, виридалай, вири асгьабрилай, я Рабби Аллагь, гьадан патав атанва са инсан. Ида атана лугьузва хьи, я Абдуллагь, лугьузва, вуна заз веси ая, лугьузва. Яни вуна заз гьахьтин кӀвалахар чир ая, за гьа кӀвалахар кьилиз акъудна, Аллагьди гайитӀа зун, Аллагьди бахтлу инсанрин жергейра тваз. Абдуллагь ибн Масуда башламишзава идаз веси ийиз. За ваз веси ийиз, лугьузва, ругуд шей. Вуна гьа ругуд шей алакьзамай кьадар, жезмай кьадар кьилиз акъудай, лугьузва. Килигай, гьуьрметлу стхаяр, жезмай кьадар гьи лугьузвай веси, им чазни, чнани гьа авуртӀа, Аллагьди гайитӀа чун бахтлу инсанрин жергейра жез. Къуй Аллагьди чун бахтлу инсанрин жергейра турай. Сад лагьайди. يقين القلب بالأشياء التي تكفل الله لك بها. Якъин хьана кӀанзава, рикӀин сидкьидай ва инанмиш хьана кӀанзава, Аллагьди вичин хивез къачунвай затӀарал. Яни, месела, Аллагьди Къуръанда вичин хивез къачунва, гьар са чилел къекъвезвай чан алай шейиниз вичи ризкьи гуз лагьана. Гьам инсан хьуй, гьам гьайван хьуй, гьар са чуьниз Аллагьди вичин ризкьи кхьенва. Вун пара кӀелтигиртӀани, вун тӀимил кӀелтигиртӀани, ваз кхьенвай ризкьи вав агакьзава. Ви ризкьи и дуьньядал аламаз, вун и дуьньядилай физвайди туш. Гьа кӀвалахдихъ чун инанмиш хьана кӀанда. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ризкьидай ихтилатзавай чӀавуз са инсанди къарагъна лагьана хьи, ам фикӀ жезвайди лагьана, зи ризкьи заз чизва лагьана, зи ризкьи финагъ ийизватӀа. Ингье лагьана вичин гъиле амайвай къилин тӀвар. И къилин тӀвар къалурна, хабар кьуна, им нин ризкьи я лагьана. Пайгъамбарди лагьана кӀандаз, ам лагьана Китайда авай са кекирин ризкьи я лагьана. Им хъхъен. Хъхъен фикӀ жезвайди Китайда авай са кекирин ризкьи лагьана, им лагьана. Им зи ризкьи я лагьана, икӀ ада негьана вичин сивиз. Гьа, и кумазни туьтуьнал алкӀана, нефес къвезвай чкадал. ЧӀуру туькӀуьз фена гьанал алкӀана. Фи кьадар ида ятар хвана, фи кьадар ихьяр яна, фи кьадар анатӀана, гьам гьанал хъуцуна. Са кӀандикай куьмек хьанач, духтур патав фена, чизвай касар патав фена, са чуьнкай куьмек хьанач. Ахпа идаз хьана хьи, бес лагьана са кьадар вахтунзалай Китайда са духтур авайди, адаз гьахьтин кӀвалахар чизвайди. Им фена гьада, кӀвализ фена гьада гьаятдиз гьахьна хьи, ида уьхуь акалтна, гьа уьхуь гьа кумазни гьада къил ахкъатна, гьанал кек алаз хьана, верчер алаз гьада хъуьтӀуьна гьада ама. ГьакӀ хьайила, Аллагьди гьардаз вичин кхьенвай ризкьи финаваз кӀантӀани хьурай, ам адав агакьзавайди. Гьадахъ чун инанмиш хьана кӀанзава. Кьвед лагьайди. بأداء الفرائض لوقتها. Вири ферзер Аллагьди жи хиве тунвай, гьам капӀ, гьам сив хуьн, гьам, месела, закат гун, гьам гьаждал фин, вичин вахтунда авун. Жи хиве авай ферзер чна эгер вахтсуз ийиз хьайитӀа, амма, месела, инсанди вахтунда гъана чими хуьрек тӀуьрна фикӀайди я адаз. Амма ада дуьздаказ, тӀямлудаказ незва. Ам къайи хъхьайла, ам чна хънезвач. Я тахьайтӀа кешин, пара кешизваз хьайитӀа, ам са гужуназ незва. ГьакӀ Аллагьди хиве тунвай ферзер вичин вахтунда авурла, адахъ савабни квез аваз. Аллагьди адахъ гунагьарни багъиш хъийизва ва еке дережани жезва. Гьам кпӀуниз лагьайтӀани, гьам амай ферзериз лагьайтӀани. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар гьар са ферз вичин вахтунда хиве акъудна кӀанда. Пуд лагьай веси Абдуллагь ибн Масуда авунва: Абдуллагь ибн Аббаса авунва: بلسان رطب في ذكر الله تعالى. Гьамиша хьухь лугьузва Аллагь рикӀел. Яни кьежемиз зикр гьа ийизва. Кьежемиз зикр гьа ийизва, Пайгъамбарзан, عليه الصلاة والسلام, дуьа аваз я: я Аллагь, заз гьамиша мез це лагьанваз зикр гьа ийизва, рикӀ це лагьанваз шукур гьа ийизва. Яни кьежемиз зикр гьа ийизва, им еке ибадат. Фи кьадар чна пара зикр гьа авуртӀани, гьа кьадар чаз хъсан я. Адак чаз машат авайди туш. ТалгьайтӀа Пайгъамбарзан гьадис лугьузва, عليه الصلاة والسلام, кьенвай инсанзан, чан алай инсанзан фикьтин тафават аватӀа, гьахьтин тафават ава лугьузва зикр гьа ийизвай инсан, зикр тийизвай инсан. Суфийрин чӀехи аламатдикай са аламат гьам я, гьамиша зикр гьа ийизва. Устаза, шейхинан патав фена, гьадан гузвай вирд гьам зикр я. Жезмай кьадар пара ая лугьузва зикр. ГьакӀ хьайила зикр Пайгъамбарзан, عليه السلام, веси гьа авунваз я, вири еке алимран веси гьа авунваз я, сагьабийран веси гьа авунваз я. Фи кьадар чна пара рикӀел Аллагь гъиз хьайитӀа, гьа кьадар чаз адакай менфят жезва. Аллагьди вичин лугьузва хьи, ни лугьузва зан рикӀел гъа, зан гьам рикӀел гъизва. Яни зан гьам рикӀел гъиз лугьузвай келимайрикай гьам я Аллагьсан, Аллагьса ам женнетдиз рекье твазва. Къуй Аллагь чаз виридан женнет кьисметрай. Кьуд лагьайди весийрикай, вуна лугьузва шейтӀанзахъ галаз иштирак мийир лугьузва. فإنه حاسد للخلق. ТалгьайтӀа лугьузва ам инсанрал пехилзава лугьузва. Яни шейтӀанзахъ галаз иштирак вуч лагьай гаф я? Пис кӀвалахар, нагьакьан кӀвалахар, масадаз машатан, ибур вири шейтӀанзаз вуна куьмекзавайди. ТалгьайтӀа инсанзаз машатзавайди, гьам ибадатдин рекье, гьам яшайишдин рекье, ам шейтӀан я. ГьакӀ хьайила шейтӀанзахъ галаз иштирак мийир лугьузва. Яни вири аси кӀвалахрал гьакӀ я. Эгер вуна ибадат тана, Аллагьдиз къуллугъун тана, эгер чӀуру кӀвалах, аси кӀвалах гьа ийизватӀа, им лагьай гаф я хьи, вуна Аллагьдиз аси хьана, иблисдиз яб гузва. Къуй Аллагьди чи хира иблисан макруз вагъайда. Вад лагьайди: لا تعمر الدنيا فإنها تخرب آخرتك. Вуна лугьузва, и дуьнья лугьузва, безетмиш мийир лугьузва. Вуна фи кьадар дуьнья, фи кьадар и дуьньязахъ вун кельтигиз хьайитӀа, дуьнья туькӀуьриз хьайитӀа, эцигиз хьайитӀа лугьузва, гьа кьадар на ви ахират чӀурзавайди. Яни и дуьнья на ви рикӀиз ахъа мийир. И дуьньязахъ пара кельтиг мийир. Пайгъамбарзан гьадис лугьузвайла, عليه الصلاة والسلام, вун и дуьньяз яшамиш хьайи лугьузва гьакӀ, фи кьадар вун и дуьньяз амукьзаватӀа, ва ахиратдиз на кӀватӀай лугьузва гьа жуьре, фи кьадар вун ахиратдиз амукьзаватӀа. Фикир гайила, дуьньяза чаз садазни чизвайди туш, чун фи кьадар дуьньяз амукьзаватӀа. Садазни чизвайди туш. Ахиратдиз фи кьадар амукьзаватӀа чаз виридаз чизва. Гьамишалугъ. Гьамишалугъ, ахира вуч кьадар амукьзава чун ахират кӀвале. ГьакӀ хьайила чна пара кӀватӀна кӀанзава ахиратдиз амалар. Ругуд лагьай веси. Абдуллагь ибн Аббас лагьанва: أن تكون ناصحا للمسلمين دائما. Вуна лугьузва мусурманриз жезмай кьадар насигьатар ая лугьузва. Яни дуьз рехъ къалур ая, жезмай кьадар хъсан кӀвалах патахъ це. Къуръанза Аллагьса лагьанвайвал: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Куьне сад ци садаз куьмек ая лугьузва. Хъсан кӀвалахрал, саваблу кӀвалахрал куьне сад ци садаз куьмек ая лугьузва. Ва сад ци садаз куьмек мийир лугьузва аси кӀвалахрал. Яни мусурманза жезмай кьадар вичин мусурман стха эгер адаз пара кӀанзаватӀа, мусурман стха хьтин ада хиве кьазватӀа, адаз жезмай кьадар ам дуьз рекьихъ сиялна кӀанзава. Месела, жез жегьилрин арада месела ихьтин кӀвалах. КпӀан вахтунда ацукьнавай жез санал са мярекатдал. КпӀан вахт хьанва. Эгер вун мискӀиндиз физватӀа, вуна галадаз лагьана кӀан ша стха мискӀиндиз. Галадаз лагьана кӀан. Им лагьай гаф я хьи, вуна куьмекзава гьадаз. ГьакӀ маса рекьихъни. Эгер гьа чӀуру кӀвалахзаваз ваз аквазватӀа, вуна адаз насигьат авуна кӀанзава. Жезмай кьадар лагьана кӀанзава, стха, има гунагь кӀвалах я, гьарам кӀвалах я, вуна ам тиртӀа ваз адахъ савабни ава ва Аллагьни валай рази жезва. Жезмай кьадар насигьатар ая лагьана. И весияр Абдуллагь ибн Масуд гьа инсанза авунва, чнани эгер кьилиз акъудиз хьайитӀа, чазни адакай еке менфят жез. Бахтлу инсанрин жерге жез. Абу Лейл Самаркъандиз, رحمه الله, гьада лугьузва хьи, аламатар лугьузва, бахтлувилин аламатар 11-ав лугьузва. Яни чна парабур лугьузва, вун бахтлу хьуй, дуьаяр ийиз гьахьтин. Яни гьам бахтлувилин аламатар, бахтлу хьун патал вуч авуна кӀанзава? Сад лагьайди: أن يكون زاهدا في الدنيا راغبا في الآخرة. Инсан лугьузва и дуьньядикай яргъаз хьана кӀанзава, ахират галай патахъ мукьуз хьана кӀанзава. Яни жезмай кьадар ахиратдиз амалар пара авуна кӀанзава ва дуьньядикай яргъаз. Дуьньядикай яргъаз хьун вуч лагьай гаф я? Яни ктабра кхьенвайвал, жезмай кьадар лугьузва, вуна а дуьнья кӀватӀзаватӀа эгер, на ам рикӀиз марагъур лугьузва, на ам гъиляй яхъ. Яни вахъ девлет аватӀа, месела, вуна а девлет на гъиляй яхъ лугьузва. РикӀе гьат тавурай лугьузва а девлет. ТалгьайтӀа рикӀе Аллагьдиз чка тур, Аллагь рикӀе хьана кӀанзава. Эгер девлет рикӀе хьайитӀа, месела, эгер ада миллион манат пул квахьайтӀа, адав я капӀ хъжезвач, я сив хъжезвач, адан фикирар гьамиша пулуникай я. ГьакӀ хьайила, гьам девлет гъиляй яхъ лугьузва, рикӀиз марагъур лугьузва. Гьам лагьай гаф я зугьд, дуьньядикай яргъаз хьун. Кьвед лагьайди: أن تكون نهمته العبادة وتلاوة القرآن. Ви лугьузва гьамиша жугьд, яни усердие хьана кӀанзава ибадатдиз. Алахъна кӀанзава гьамиша ибадатдални, Къуръан кӀелна, жезмай кьадар пара ая лугьузва. Пуд лагьайди: قلة القول فيما لا يحتاج إليه. ТӀимил рахан. ТӀимил рахан лугьузва гьимани бахтлувилин аламатрикай. Пайгъамбарзан гьадисда, عليه الصلاة والسلام, лугьузвайвал, жезватӀа лугьузва, хийирлу гаф рахахъай лугьузва, жезвачтӀа куьн тавун акъвазай. Пара рахан, има бахтсузвилин аламатар. ТӀимил рахан бахтлувилин аламатар. Жезмай кьадар тӀимил рахан кӀанзава. Фи кьадар инсанди пара рахайтӀа, гьар са гафунихъ чна фикирай, Аллагьди эхир къияматдин къене гьисаб кьазва. Абу Бакр, Аллагь рази хьуй, вичелай пара рахан тавун патал гъвечӀи къван, гьам сиве эцигнавазди. Рахаз кӀанзава чӀавуз ада акъудна кьван рахан кӀанзава. ГьакӀ хьайила ам рахан тавун патал, герек авачир ихтилатар, са чӀуникайни хийир авачир ихтилатар рахан тавун патал, ада ам сиве кьазва, гьа къван. Жезмай кьадар гьар са инсанди рахазвай чӀавуз фикирни фагьумни гьа гафуникай на лугьузвай хийир ава, авачни рахана кӀанзава. ТалгьайтӀа бар лугьузвайвал мецел кьве чапарар ала. Гьа чапарар ахъайна кӀанзавач а мециз. Кьуд лагьайди: أن يكون محافظا على الصلوات الخمس. Бахтлу инсанрин жергейриз хьун патал инсанди хиве тунвай вад капӀ вахтунда ая лагьана. Пайгъамбарзан гьадис лугьузвайвал, عليه الصلاة والسلام, ни лугьузва гьа хиве тунвай вад ферз капӀ вахтунда гьа ийиз хьайитӀа лугьузва, Аллагьди хиве кьазва лугьузва гьа кас женнетдиз куз лагьана. Аллагьди вичи хиве кьазва, ни лугьузва гьа вад капӀ вахтунда дуьздаказ гьакӀ гана гьа ийиз хьайитӀа, за лугьузва Аллагьди ам чна женнетдиз куз лугьузва. Аллагьди хиве кьунвайдал ма чун инанмиш хьана, ина лагьайвал кьилиз акъудна кӀанда. Вад лагьайди: أن يكون ورعا فيما قل أو كثر من الحرام والشبهات. Жезмай кьадар вара, кьиле тухвана кӀанзава гьарам шейэрикай, я тахьайтӀа шубугьатрикай. Шубугьат лагьай гаф я сомнение авай, шак авай шейэр, яни ана гьарам акахьнава, акахьнавачни чин тийизвай чӀавуз. Гьахьтин шейэрикай, гьам пара хьайитӀани, тӀимил хьайитӀани, гьадакай яргъаз хьайи лагьана. Месела, къе хьайи ихтилат я, авазва гьи сятда колбасаяр. Гьам Дагъустандиз акъудзаваз хьайи, гьам Россиядиз акъудзаваз хьайи колбаса, гьана кутазва свинина. Чаз виридаз чизва, вакӀан ягь кутазва, тахьайтӀа мекь кутазва, эхир са шей кутазва гьана. Гьам жезмай кьадар гьадакай яргъаз хьайи. Амма шириндаказ гьа ийизватӀани, тӀямлудаказ гьа ийизватӀани, чаз чизватӀа ана вуч кутазва. Гьи сятда эгер чаз гьахьтин тӀямлу тӀуьн кӀанзаватӀа, гьадан рецепт чирна кӀвалин къене ая гьа кӀвалах. Амма чаз виридаз гьи сятда яш хьанва, барзни чизва, колбасный цехдиз сдаватьзавай гьайванар. Маса кӀутӀ хъжезвай гьайванар. Амма има чаз чизва, маса кӀутӀ хъжезвай, я нахуш, я тахьайтӀа рапари, я тахьайтӀа маса абур, гьахьтин гьайванар ана сдаватьзава. Мумкин, чав лугьуз жеч, мумкин даже кьенвай гьайванни гьана сдавать хъувун. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу стхаяр, жезмай кьадар абурукай яргъаз хьухь. Гьалал кхьенватӀани, гьалал кхьенватӀани, ам гьалал жезваз туш. ТалгьайтӀа, Россиядиз акъудзавай колбасный цехдиз урусри чпи гьанал исследование тухвайла, гьана адан вакӀан-якӀан абур акъатна. Экспертизада аватӀа вакӀан я кьван абурукай. Акал жезмай кьадар абурукай яргъаз хьухь. Инсанза къенез эгер са кӀус гьарам фейитӀа, лагьай гаф, ада дуьаяр, ада капӀарихъ са къуватни жезвач. Ругуд лагьай кӀвалах бахтлу инсанрин жергейра хьун патал, أن تكون صحبته مع الصالحين. Инсанза гьамиша хъсан инсанрихъ галаз суьгьбет тухвана кӀанзава. Яни гьамиша гьабурухъ галаз хьана кӀанзава. Дуствал гьамиша хъсан инсанрихъ галаз хьана кӀанзава. ТӀа лагьай Пайгъамбарзан гьадис лугьузва, عليه الصلاة والسلام: الطبع يسرق من الطبع وإن أبت النفس. Инсанзан тӀабиат лугьузва, маса инсанзан тӀабиат чуьнуьхзава лугьузва. Ви нефсиниз кӀан тахьайтӀа. Вун нихъ галаз экъвезватӀа, са йикъ хьуй, кьве йикъ хьуй, пуд йикъ хьуй, эхирза вунани гьадак хьтин ихтилатарзава. Вакни гьадак хьтин амалар кутказва. Фи кьадар хьанвай кӀвалахар, месела, папӀрус цавун тийизвай, эгер папӀрус цавуз абурухъ галаз экъвезватӀа, са кьадар вахтни жезвач, гьадаз башламишзава папӀрус цавун. Я тахьайтӀа хун хьуй, я тахьайтӀа маса кӀвалах хьуй. ГьакӀ хьайила, эгер гьада гьа кӀвалах тавуртӀани, гьа кӀвалах гьада вичи тавуртӀани, ада рикӀе гьадаз гьам хъсан аквазва. Яни ам пис кӀвалах хьтин аквазвач, ам гьарам хьтин аквазвач ам адаз. Жезмай кьадар хъсан инсанрихъ галаз хьухь. Хъсан инсанрихъ галаз хьайила, хъсан тӀабиатарни жезва, хъсан къилихарни жезва. Ирид лагьай кӀвалах, бахтлу инсан жергейра хьун патал авун кӀанзава, أن يكون متواضعا غير متكبر. Инсан жезмай кьадар жува жув сабурлудаказ, секиндаказ тухвана кӀанзава. Такабурлудаказ, тӀишер цавар кьуна тухвана кӀанзавач лугьузва. ТалгьайтӀа, ни вуч секиндаказ, сабурлудаказ тухвайтӀа, Аллагьса ам еке дережадиз акъудзава. Муьжуьд лагьай кӀвалах, أن يكون سخيا كريما. Ада гъил ахъа хьана кӀанзава. Эгер бахтлу инсан жергейра хьана кӀанзаватӀа инсанзаз, ада гъил ахъа, яни жумарт, щедрый инсан хьана кӀанзава. ТалгьайтӀа, гъил ахъа хьун, им женнетдиз мукьув жезва, а гъил кӀеви хьун, яни кьимси хьун, им жегьеннемдиз мукьув жезвай кӀвалах я. Пайгъамбаррин хасиятрикай са хасият я гъил ахъа хьун инсанзаз. КӀуьд лагьай кӀвалах, أن يكون رحيما بخلق الله تعالى. Инсан регьимлу хьана кӀанзава Аллагьса халкьнавай гьар са шейиниз. Гьам инсанрихъ галаз, гьам мусурманрихъ галаз, гьам гьайванрихъ галазни. Са вакъиа хьанва, Бану Исраилза хьанва са абид, Аллагьсаз къуллугъзавай кас, кишин вахт хьанва, идаз къумазикай са кӀунтӀур акурла, ида вичи вичикай ният хьана, гьада гьахьтин, рикӀе гьахьтин са хиял фена, эгер и кӀунтӀур лагьана им гъуьр тиртӀа лагьана, вичи лагьана инсанриз пайзава лагьана, кишинвиликай хуьзва лагьана абур. Яни гьахьтин ният гьа инсанза рикӀе гьахьтин хиял фена. Ахпа гьа чӀавуз авай пайгъамбарза Аллагьса вагьй авуна лагьана хьи, вач лагь ихьтин фулан касдиз, Аллагьса ваз гьахьтин саваб кхьенва, ваз гьа кьадар гъуьр инсанриз пайнавай хьтин саваб кхьенва ваз Аллагьса. ТӀа талгьайтӀа лугьузва, вахъ гьа инсанрихъ регьимлувал хьана, яни кишинвиликай хуьзвай хьтин амай хьайила гьахьтин регьимлувал хьана. Маса риваят, чаз виридаз чизвайди парабуруз, са чӀуру рекье авай дишегьлиз лугьузва, рекье физвай чӀавуз къерех акъатна, яд кӀан хьана лугьуз. Идал гьалтзава вилик къуй, яни колодец. И колодецдиз има эвичӀна, кӀане яд аваз акурла, эвичӀна вичи яд хъвана, эхкъуьчӀзава лугьуз ина. ЭхкъуьчӀайла идаз аквазва канал кицӀ. КицӀ аквазва, и кицӀин мезни акъатнава, гьидазни яд кӀанзавайвал, идаз аквазва, къерех акъатна, чил чалзава. Им идаз килигна ида фикирна хьи, гьидазни десин яд кӀанзавайз лагьана. Язух атана ида эвичӀна гьаназ, вичин чкӀимез къене яд кӀватӀна, чкӀимез сиве сурарикиз хкана, ахкъахна, гьада гьа кицӀиз яд хъувуна. Аллагьса лугьузва, гьадаз гьа кӀвалахдиз килигна, гьадаз багъиш хъувуна лугьуз. Эгер гьа инсанзахъ лагьана гьа кьадар регьимлувал аватӀа лагьана, зи регьимлувал гьадалай пара я лагьана Аллагьса багъиш хъийизва. ГьакӀ хьайила, фи кьадар чахъ регьимлувал хьайитӀа, гьам тӀутӀрахъ галаз хьайитӀани, гьам цуьцурехъ галаз хьайитӀани, инсанза жез садбур гьакӀ машат тийизвай гьайван рекьизва. Къиб хьана, я тахьайтӀа нуцӀ хьана, къуш хьана, ам кьиникай зарал ава. Аллагьса эхир къиямат йикъалди хабар кьазва. Гьам гьашарат хьайитӀани, эгер ваз машатзавачтӀа, эгер ви рекьел хъуцунвачтӀа, на адак хкьана кӀанзавач. Регьимлу хьана кӀанзава Аллагьса халкьнавай гьар са чуьнуьх. ЦӀуд лагьайди, أن يكون نافعا للخلق. Инсан гьамиша менфят гъизвай кас хьана кӀанзава инсанриз, инсаниятдиз. ТалгьайтӀа, Пайгъамбарзан гьадис лугьузвайвал, عليه الصلاة والسلام, Аллагьдиз пара кӀанзавай инсан, виридалайни пара кӀанзавай инсан, инсанриз хийир гъизвай инсан. Яни инсанриз хийир гъизватӀа, а инсан Аллагьдиз пара кӀанзавай инсан. Жезмай кьадар менфят, хийир гъана кӀанзавай инсанриз. Ва 11 лагьайди, أن يكون ذاكرا للموت كثيرا. Инсанза лугьузва жезмай кьадар пара кьиникь рикӀел хтана кӀанзава. Кьиникь, гьуьрметлу мусурман стхаяр, има чахъ виридахъ галаз я, кьиникьзикай садавайни гагьатни я хьун авунвай туш, я жин ийизвай туш, ва садазни чизвай туш вичин кьиникь, вичин ажал фин вахтунда, фин дакъикъада, фин секундда алакьдатӀа. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар гьамиша кьиникь хьана кӀанзава. Азраил малаик, ملك الموت, жи чан къачузвай малаик, гьар са инсанза чиниз лугьузва йикъа вад сефер килигзава. Йикъа вад сефер гьар са инсанза чиниз килигзава лугьузва. Адаз са ци сад фикӀа чизватӀа лугьузва, гьанлай хъсан чан чизва лугьузва. ГьакӀ хьайила сарахъни рикӀелай алатмир кьиникь. Пайгъамбарзан гьадисда лагьанвайвал, عليه الصلاة والسلام, ни лугьузва йикъа 21 сефер кьиникь рикӀел гъиз хьайитӀа, амма лугьузва рекьизвай чӀавуз шагьидрин дережада аваз рекьизва лугьузва. Яни пара кьиникь рикӀел гъизвай инсан, амма ибадатдиз мукьув жезва, адан рикӀел Аллагьни пара жезва, амма секин пара жезва. Яни аси кӀвалахар ам тӀимил ийиз. А кьиникь рикӀелай алатнавай инсанза дуьньязахъ пара калтигзава ва аси кӀвалахарни пара ийиз. Къуй Аллагьса чун бахтлу инсанрин жергейра тура, гьамиша жи араз ислягьвал, хийирлувал хьурай, Рабби Аллагь, бахтсуз инсанрин жергейрай чун акъудрай, Рабби Аллагь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.